Bueno, ¿de quién querés las coordenadas ahora, boludo? ¿De la casa de Felipe? ¿De la de No. Ayrton? ¿De la de Fran? ¿De la de Seba? ¿De la de La de Fran me sirve, ¿eh? Mati? ¿La de Tupac? ¡Hala! ¿La de Emma? ¿Qué te pasa, Seba? ¡No! Sigue las coordenadas de la casa. ¿Entendiste? Sí, claro, sí, Seba, te entendí. Además te entendí perfectamente. ¿Por qué no le conté el chiste a toda la clase? No, no, te falta calle, vos para entender. Falta mucha calle. Te falta muchísima calle encima, no poca. Muchísima calle. La Vieja, eso pasa cuando dos tipos que juegan top laner hablan, boludo.